Boa noiti minis, boa noiti. Oji é boa noiti. Oji N sa ta ben fala di família. Fladu ma família ma é kel ki nu djunta sangi. Ami família pa mi é ka so kel ki nu djunta sangi. Família pa mi é un bon amigu ki nhos ta trata dretu. Família pa mi é un bon vizinhu ki nhos ta trata dretu. Família pa mi é kes algen ki óras ki bu sta ta prisiza di un onbru amigu pa bu susti nel, el ta pista-u se onbru pa bu susti. El ka ta dexa-u pô mon riba di onbru pa el nborka onbru pa baxu pa bu lolu. Un bon entendedor ta intende kuzê ki N krê fla. Família pa mi é kes algen ki ta sta prezenti na bu vida, na duénsa, na tristéza, na sábi ô na kasábi. Família pa mi é kes ki óras ki bu sta frontadu ka ta da-bu kósta. Família pa mi é kel ki ô bu ten pô da ô bu ka ten pô da, ta sta sénpri di bu ladu. Kel-li ki é família pa mi. Pamodi si família é sô kel ki nhos djunta sangi, nton ami tudu moskitu ki txupa nha sangi nos é família. Nton tudu kes algen. Ki dadu nha sangi ki N ta da na ospital é nha família. Família pa mi é ka so kel ki djunta sangi nau. Família pa mi é tudu kes algen ki ta sta prezenti na bu vida, na sábi na ka sábi, na mumentus ki bu ta prisiza des. Pa mi. Família é kel-li. N ta spera ma nhos konprende kuzê ki N krê fala ku isu. Nhos fika dretu na pas di Deus, divagar na mundu.